Mi oedd astudio drwy'r Gymraeg yn hanfodol. So dwi'n defnyddio'r Gymraeg pob diwrnod, wastad wedi dal i wneud heddiw yn yngwaith. Mi wnes I gradd meistr oedd yn delio gyda dispute resolution, oedd yn delio â elfennau mwy technegol o'r gyfraith, ac oedd y cyfle I ehangu ar y gwaith hynny I wneud ymchwil yng Nghymru drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth oedd yn ddeniadol iawn I mi. Fel arfer dwi yn y llys tua 4 diwrnod yr wythnos. Oedd diddordeb gen I yn y gyfraith a ni'n hoffi'r syniad o gorfod defnyddio fy llais a gorfod dadle ar lafar, a dyna'r beth sydd wedi fy nenu yn benodol I fod yn fargyfreithiwr. Mae teulu fi ddim actually yn gallu siarad Cymraeg. Fi yw'r unig un yn y teulu sydd yn siarad Cymraeg, so sy'n rili lwcus. O'n i'n meddwl am mynd rhywle arall, o'n i'n meddwl am mynd I Bryste, o'n i'n meddwl am mynd I Aberystwyth, ond ar ôl blwyddyn neu 2 ar ôl coleg, o'n i fel, na, Caerdydd yw'r lle, ch'mo', achos fi wedi bod yn gigod ar band, a o'n i'n gweld bod Caerdydd da sy'n cerddoriaeth amazing, so na pham o'n I moyn mynd I USW. O'n profiad yn hun, dwi 'di elwa gymaint o allu astudio drwy'r Gymraeg, a ma'n hyder I yn fy maes ac yn fy ngallu jyst wedi cynhyddu cryn gymaint. Dwi'n meddwl beth chi'n gael drwy astudio drwy gyfrwng Gymraeg ydy mynediad at diwylliant sy'n cyd-fynd law yn law efo'r iaith. Cyfnod fwy o falch fi o Prifysgol oedd probably ennill gwobr cerddoriaeth Cymraeg. Fi'n cofio dod nôl mewn I ysgol pan o'n I wedi gorffen, oedd pawb fel, mae Cymraeg fi ddim yn perffaith, fi'n defnyddio lot o Wenglish, ond mae fe'n pwysig I cofio pa bynnag ffordd chi'n defnyddio'r iaith, mae fe'n valid, a use it or lose it, fel wedodd I. Yeah.